Gjörðu svo. Það finnur, annað tímabil, er það fjóruði titlinni röð fyrir ykkur í kár? Ja, það stefna klálega, bara svona að fara nár og við förum alltaf inn í til að vinna, það bara ekki öðru, svo við talaðum þá alltaf þessi ár og það ekki breyting af því núna. Nú hérna, kemur spáin út í dag, Stjartan sem settir frá okkur með einu stigi, hvað hérna, já, ég meina hvernig takk ég því, er Stjartan núna orðin liðið til að vinna eða eru Íslandsmeistarar síðustu 30 ára ennþá, já, liðið? Já, ég meina, spáin náttúrulega segja eitthvað til hvað mennum finnst liðið, þannig að Stjartan náttúrulega klálega búin að bæta vel við þessi í formi hlýns og búin að frábúið með okkur landstöðinni í haust, þannig að Eðlilega eru þeir orðinu sterkari, þannig að einhvern veit að spá á hann segir eitt, tvö stig, það nú bara, það verður bara komið ljós, menn að það náttúrulega kannski þetta óvissa með okkur, með þáttúku Jóns og Pavels og Bandaríkjamanns, þannig að það kannski eðlilegt að við séum kannski aðeins meira óvissa heldur en sjaldan. Og hérna, eins og þú segir, ákveðin óvissa með eins og þessa þrjá pósta í liðinu, svona aðeins stórir. Byrjum að Pavel bara, hver svona timetable á hans endurkomu? Það ekki alveg föst dagsetning en ég kannski búist við honum í svona öðrum eða þriðja leik í deildinni. Hann svona komið sér gang aftur og við viljum ekki rösja hann inn, hann búinn alltaf að vera mikið meiddur undanfarin ár, þannig að hérna, við vonum eftir því að við fáum heilan Pavel loksins, hann alltaf búinn að vera hnjaskaður og ekki heill síðustu ár, þannig að hann vonandi að sá tími sér liðin. Með Jón, nú kannski sáu flestir að hann var gekk ekki alveg heitt til skoðar með landsliðinu, eru það búast úr honum núna fyrir áramót eða verður hann? Ég held sé hæpi að reikna með hann fyrir áramót, hann náttúrulega er að bíða eftir aðgerð og þegar hann kemst í hana þá náttúrulega tekur við endurhæfingu svo framvegis og hann náttúrulega er keppnismaður sem hann er búinn að vera að spila á slæmum hnjám núna nokkur ára á spáni og þetta var bara fullkomun tækifæri fyrir hann og okkur að láta laga þetta, þannig að hann geti sýnt okkur og landsliðinu næsta ár. Hann kannski síðast að erlenda leikmanninum, maður er búin að heyra það í nokkra vikur að þeir séu konu með erlenda leikmanninum, svo virðist aldrei koma tilkynningur um að hann sé mættur til ykkar, hvað er að frétta þar? Já, við lendum núna í smá vesinu með þetta svo gengur að gerast í þessu, það voru búin að finna mann sem datt út, þannig að þurftum svo að finna annan mann og það tekur allt tíma. Það við ákveðum seint að hvernig kannar ætlum að taka eftir að Jón ákveða að koma til okkur, þannig að þetta bara tekur þessi lengi tíma heldur en að við vonast eftir og hann verður vonandi komin í leikinu tvö. Kannski eitt og lokum, ert þú tilbúin að lofa með því að KR vinni fjórðatitilin í röð núna næsta vor í dag? Ég skal lofa því að við gerum allt sem okkur valdi stendur til að gera. Ok. Nærnir ekkert. Takk.